All right, we don enter inside our very first sit down talk segment this morning. We been tell una before say we get one man wey kaja. If to say Ochuko dey here now, for don call that him name wey him dey call, dey raise hand. But unfortunately, I no sabi Edo language like that to use speak that language. So I go maintain my peace. I hold forth my peace. So we wan look into matter wey be say e don dey raise a lot of concerns. Remember say the last time, e dey person wey we interview wey concern Rivers State, Oga Magnus Abe, Senator Magnus Abe, we ask him some kind of question concerning the politics for inside Rivers State. He still give him own answer. But now, we don come still dey look am say, inside politics for Rivers State, wetin make e be like say things dey the way wey e be? Must we have the kind hun, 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 kata, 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 kata wey we dey get? E no get anyhow wey e be say we fit come together to make sure say things work normally and freely. So now make we don say, okay, make we bring one ogbonge man wey be say kajad well well. First of all, him be Royal Highness. In fact, his Dutch, this, no be Dutch, sorry, his Duke, the Prince, suppose follow for him title. If to say na obodo oyibo now. So him be traditional errant. Oh, I sabi speak English. Then he also be philanthropist. He dey give well well. He dey do good. He get church mind. And then he come also be filmmaker. But most importantly, he be politician. Sake of say he don contest the times dem wey I fit remember. 2007, and e be like say 2015 against Dakuku, I no fit remember, different times wey I don't know. He don move from Labour Party to ANPP to different, different party dem wey he don. Right now, he sit down chim on top of APC party. Him name na Prince Tonye Princewill. He be the Prince of Kalabari Kingdom for inside Rivers State. So when you dey greet am, you go dey greet am well. Remember him title. Before you go, go introduce am, one man go tell you say, "Hey, take back, reintroduce me properly with my title correctly." All right, Oga Tonye Princewill, thank you so much as you join us inside this morning. I come dey wonder now who you dey introduce sef. Na me get all this one. I'm just one of the boys, I beg you. Ah, see you now. That is you being mild. Yeah. Okay, so Oga Tonye Princewill, thank you as you come. I wan just touch light Rivers State matter as e concern politics. You be APC member, but we know say for inside APC, for inside Rivers State, faction dey. Now, wetin make una no do election for inside 2019 wey just finish? Because say these people dey their own, these people, court case sef still dey go on wey never end till now. Just very briefly, make we hear wetin your mindset be, wetin be all the wahala wey dey happen in your own way. First of all, may I thank you because no be everybody wey dey ask question. Some people, when they hear news, they just assume. But you, you dey ask question, and that question wey you dey ask, a very, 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 very good question wey you ask so. Now, the thing I wan tell you now, most people no go tell you. They no go tell you the truth. If you go back to 2015, Amaechi look finish, look finish, look finish. Elders for the place look finish, look finish. They come talk say make Dakuku Peterside go. That thing wey dem talk that time, the thing vex Magnus Abe well well. Okay. Magnus Abe, he say no, they ain't supposed to go. People dey too wey dey inside the system wey feel say Magnus Abe supposed to go. Okay. But as they come choose Dakuku, thing vex am well well. When election come, he say he work, but many people wey dey there, me, I no dey there that time. As you talk sef, me, I dey a different party, me sef dey fight my own fight. But people wey dey that time, dem talk say he enter house, he no work. But I remember say 2017, I don look because APC dey one side, PDP dey one side, me, I dey for center, I dey for Labour Party. I come look the fight for 2015. I say, ah, no, this Wike na useless man. I go join APC to fight am. Yeah, that was off camera. No. That's other thing we've been talking about. So I say I go join APC to fight this thing. But as I wan join the APC, so some people warn me, including my brother Magnus Abe, say, ah, this party wey you wan join, so they don already decide, so na Dakuku they wan give up. I say, ah, how you feel so now? He say the whole system dey skewed to favour Dakuku again. Say, as I dey come join, make I just know that one. I say, well, me, I no dey come run election. I come to fight because I don see say as una dey like that, I no go fit fight these people. Say make we join forces, make we fight them together. Okay. So 2019 don dey near. Be like that thing dey in mind. Say no, this party no go favour am. So as we come see, Amaechi come tell am say, I no go support you. That thing come vex am. So him sef say, eh, who you be? Because two of them almost age mate o. Say, who you be? Say, na me get my ambition. Na me go carry am like this. So what you saw there was almost like an ego. Amaechi don come tell everybody, say, make everybody calm down. Say if we no get party wey we go fit take win election, wetin everybody dey fight say dem dey wan collect ticket for? Say make una first wait, make we arrange the party well before we go for this thing. But So in other words, na conflict of interest, as oyibo dey call am, when two people interest no dey align. But e dey one point wey Magnus bin make when e be say interview am here. E talk say when Oga Amaechi bring out Dakuku, e talk say na because say e suppose don be time for a riverine person. You know, as Rivers State dey upland and, you know, river water, say e suppose don be time for riverine person to go to rule as governor. As him wey be upland, Ikwerre don rule for 8 years, and Odili sef bin don rule him own and all that. So him Magnus come talk say if we dey talk am riverine, say himself Ogoni get river, one, and then secondly, say an Ogoni person never even hold any key office for inside Rivers State, like even deputy governor or governorship before. So e feel like say dem dey disenfranchise the Ogoni people. Wetin be your take on? No, you know say everybody go get the case wey suit am. E go make the argument wey suit am, and Magnus na lawyer, so he go make the case wey suit am. But if you ask Rivers people, dem know say the basic dichotomy wey dey for Rivers State na upland, riverine. E be like you come here now say the basic dichotomy wey dey for Nigeria na north, south. You understand? True. So the basic dichotomy wey everybody recognize for Rivers State na upland, riverine dichotomy. Check am, if you Google am, you go see. That upland, riverine dichotomy na the basic this thing. When I talk riverine, everybody know say no be just where river dey. Because na Rivers State, rivers full everywhere. Everywhere. So if na that one sef, even na Amaechi village, Wike, you go see river somewhere. So no, no be per river. Riverine mean riverine Ijaw. Ijaw speaking part of Rivers State. So when the upland, and you can call the upland people almost like the Igbo speaking parts, aside from Ogoni, of course. Most of them, they speak Igbo. The Etche, the Ikwerre, and the... There you go. So the upland riverine dichotomy dey, but so there's a case for the Ogonis, no doubt. Okay. But that basic division of upland riverine, na im be the predominant feeling. Amaechi no just wake up talk one thing o. Other people, elders wey dey inside the party, all of them. You know say we get former governor, Ada George, Of course. na elder of the party. So many other elders dey there. So when dem talk this kind thing, everybody come reason and say e make sense. So yeah, make riverine Ijaw go. So Magnus vex. And as Magnus vex, e come be say, if me, I no go get am, make nobody get am. You know why I talk that thing? The day wey dem announce say APC no get candidate, Magnus dey dance. Go Google am, you go see how party member go dey dance. Say nobody for the party dey available. Dey available for election. E dey dance. Edewa, I know say questions don full your head because right now, this one wey you talk now, I get question wey dey my teeth, but make I just let you throw your own. Okay, okay. E good say we go even dey get the discussion now. Google am o. No be say you don just take my mouth for am. We even promise our person dey dance. Say we go open phone lines. Say you no get candidate. We go open phone lines, make dem even call us, make dem even ask some kind questions. People, especially people wey dey Port Harcourt, wey dey Rivers. You get anything una wan talk about, at least we get some kind, Oga go dey here, go help us touch one or two things. So, speaking about, at least you don give us breakdown of that, I never finish o, but no, we go still touch later. One other major concern wey people dey always talk about na this NDDC matter. And we know say dem don talk say NDDC don be cash cow for some kind people dem. This organization no dey do anything for the Niger Delta region, but dem dey collect constant money from government. You wey, as you don see this journey be, so you feel say this NDDC still dey relevant, or make dem even just find another way to develop this Niger Delta region aside going through that NDDC? Man, I no lie you, eh? NDDC is definitely a den of corruption. There's no doubt about it. And we will be leaders for that place. At the end of the day, now we get responsibility. Okay. We cannot absolve it. But let me tell you the secret that many people don't know. Like, I break down wetin dey happen for Rivers State, but I also break down wetin dey happen for NDDC. Anytime when you see corruption going on somewhere, it means that there is a national complicity in that corruption. Okay. Because EFCC na national power. Yes. You understand? Even if you look, check judges and courts, at the end of the day, e go all end for Abuja for Supreme Court. If you want to deal with the issue, it's possible to deal with the issue. Why I talk am like that? We go dey here for Niger Delta. Okay, this no be Niger Delta, but if we dey for Niger Delta, dem go send somebody come give us, say, "This na our leader." E suppose come from us now, no be so? Yes. Na we suppose decide, because if we send somebody go somewhere, you go talk say, "These people wey we dey send go, Eh? Na una dey represent us. They represent us, yes. When dem talk House of Representatives, when dem talk this, dem talk Senate, dem talk this, make una ask well, well. For inside our axis, we no dey vote o, we dey write result. Most people no know. Oga Richardson, wait now, every time I dey enter, when e wan begin sweet, na you dey put mouth. So make you allow me make I talk am well. Because you see, if I dey like this, make I give you an example now. If we na NDDC like this now, and we dey misbehave, if any of these people now go report us for outside, the thing no go land anywhere. Because dem go call us, say, "Come o, una don deliver that thing wey una suppose deliver." As long as we are delivering to those people in Abuja, eh? We are covered. Abeg, repeat that thing wey you talk about election again. The thing been choke me, so I been wan make you cool down, repeat am. When you think say this Electoral Act wey dem just sign so, na why you think say the whole place dey shake? Why you think say the whole place dey shake? We dey write results. Who go enter river? Eh? Where you go pass river where boys carry GPMG and different kind of gun. Of weapons, dem. You wan say you wan pass. Wetin dey happen? Sometimes dem go just come like this for the river front, dem go just give dem say, "When una write finish, come give us, we go carry am dey go." Wow. So when we dey talk of election, we dey deceive ourselves now. And this thing wey I dey talk now to some people na breaking news o. But me, I don't, when people say, "Ah, you don contest election, you don contest," na me dey tell you wetin happen. For 2007, for election for my district, for my state, na inside government house dem stay write result. And I know how much they gave the REC. That's the REC, the Resident Electoral Commissioner for INEC. I know how much they give am. So how we go fit get am right? If you like, go court now, go make noise. That's what this Electoral Act is causing problem for politicians now. Because you go dey like this, as you come vote, you put your hand. Immediately, they don send message say, "We wey dey here, na only six of us dey here." When you don talk six, how you wan come talk say 37 people vote for this place? For my own local government, 2015, that election wey I say I dey for middle, where PDP dey here, APC dey here, the number of bullets wey fall for ground pass the number of people wey dey the town. And there was no voting. By 6 o'clock, when everything don finish, na some people come stand for line, they snap picture, put umbrella, say INEC. Say, "Oh, there was election here." 90-something percent turnout in a place where there was no voting. E deep. And unfortunately, media no go talk. Una sef get blame. Una no go talk this thing. This one wey una dey do like say una dey hear this thing the first time. It's an indictment on you people. But you're supposed to know. But when the politicians shout, dem go say, eh, like me as I talk now, But Oga, first of all, the media na human being. Shebi you dey talk about how bullets dey fly pass human being. Shebi the media person be human being. Media na torchlight. Wetin you talk, when you dey talk this thing, no be torchlight you call on yourself. Eh, but you go need concrete evidence. We go need evidence and information. So, wetin camera be? If camera no be evidence. And na if you dey in your When election suppose dey happen, see, go CNN now. No be Ukraine where dem dey drop bomb, dem dey inside the place. Oga, dem get life insurance. For here, our journalists, dem no get life insurance. Okay, so you dey indict, that was una dey indict una oga be that now. That means una oga no drop money. Oga, make we even waka. Na still breaking news o. He say na still breaking news. Make we still dey inside this politics wey we dey. We don see as politics dey use play for Nigeria. As you talk am, the two dichotomies for inside Nigeria, the north and the south. And we dey see say most times, especially with this APC convention wey happen, we see say almost everybody for the north, dem fit get their own preferred candidates o. Dem fit even get their own internal gbege for the north. But we no see the northerners come out dey yab each other, dey say, "You for this north, you be thief, you be this, you be this." We no dey see northerners give each other gbas gbos or curse each other anyhow. But why e be say for inside our own south, make I take our Rivers State for example, we dey sabi get that kind big, make I na grammar, permit me, animosity. That kind big bad belle for ourselves. Wey be say the bad belle now fit come cause us to use scatter the state instead of us to move ourselves forward. So how we go fit use fashion that bad belle, use move our state and our region forward inside politics? You know say the northerners, na from as dem dey like this, na im dem dey learn politics. As dem small. But one, number two, politics na im be their mainstay. You understand? Because dem don look am finish say as we dey like this now, we plenty. I no go forget one day wey I drive, I dey Jigawa, I dey drive go Emir of Dutse Palace. I look my left, I look my right, I see thousands of children for this side. Almost the same height o. For this side, I say, "Jesus, these people, na so their population be." They are plenty. They no go fit, if dem fight, dem go kill each other. So dem get to allow make one person grow, then everybody go just rally around that person. So when one person don grow, na so dem, all of them dey gather. Our own, we be big man. This one don go, this one na professor. This one na oil tycoon. This one na this, this one na that. And as e be, we no dey listen ourselves. If Amaechi come as leader now, he talk one thing, another person go say, "You senior me, how you go talk that kind thing?" Who go gree? You understand? Watch Magnus, watch Wike, watch all these people. All of them grow up through Amaechi. E get role wey im play for inside their life. But as e don reach where e don reach now, as dem grow reach a certain level, dem go challenge am. You understand? Even me sef, I don challenge Amaechi before. So the bottom line at the end of the day is that we need to learn. Now, I come repent. I come say, no. Say from now, any leader wey we get, we go hold am well. So now, I hold Amaechi well. Because I don look am finish, say somebody be two-time speaker, two-time governor, two-time chairman of speaker, two-time chairman of governors, two-time DG, two-time minister, probably the best performing minister, now. Talking about the best performing minister, Oga, something just happened for inside Abuja Kaduna Rail Road the other day. Yes. Lives dey lost. Oga Amaechi come out the other time dey talk how e be say approval wey im seek to use collect money to use, if wey dem for use put surveillance and security equipment dem wey for make this thing for no happen. You know, they no gree approve am and all that. Then some people come out, come dey talk say, "Oga, na you be minister wey dey in charge of transportation. You no suppose dey talk what if, what if. Na you be the direct person, so make you take responsibility." And some people come dey talk say, "Oh, this one now, na him wan come run for presidency when you no even fit handle your backyard wey be Rivers State. You never fit win election for inside Rivers State. Na so you wan use come rule Nigeria be that." Wetin you make of all of this? Because him now, Oga Amaechi dey look am like say na politics or some kind people dem wey no want better thing, na im make am, you know, move forward. So, for people to dey think like this concerning a minister for inside, as you talk am, you don talk say na him be, Nigerians never talk say na him be the best performing minister. So wetin you get to do about all this one-on-one talk dem wey be say dey happen? No. And you think say the minister first of all get interest? Interest for wetin? To contest for presidency. If you no get interest, na we go force am na make him get the interest. I mean, wetin you worry am? Why you no go get interest? Even if you no get the interest, we go push am because you see, you must project forward. I know wetin happen for Rivers State when Amaechi enter government house. Both of us contest for governor the same time. Me, I dey Action Congress. Me and Asiwaju dem na the same team. I know that time. Im dey PDP. Dem chase am comot for this thing. Anyway, to cut a long story short, that time before he become governor, na so people dey raise hand for checkpoint, dey waka. You cannot move in Rivers State. As he enter, all the criminals run. Amaechi dey follow criminal enter bush with police. Police say, "Which kind governor be this?" The man dey follow them enter bush. Amaechi go follow criminal enter bush. He go enter Sambisa forest. Amaechi, his security go tell am say, "Oga, abeg, we are here to protect you." He say, "Boy, I am here to protect the lives of people. Make we enter." So I know what the man is capable of doing. But look, person wey talk say, he be minister, say, this, that, they no know, they no understand governance. You fit be minister, but there is protocol. You no fit just spend money or sign money or do anything. You must seek approval. Approval process dey. And if it's a security issue, there are security protocols that must be followed. So if you dey talk the thing wey you dey talk, check am well, na true. That's number one. When some people dey talk say he never win this, this, this. First, I just talk am now, the guy na two-time minister. Go back, two-time governor. Go back, two-time speaker. You fit reach that kind place where you never win election. Two-time DG wey deliver president two times. The issue no be that one. 2019, that's where I was going, where I been dey explain wetin happen for Rivers State, where you come interrupt me, get as two of una come arrange, interrupt me. But no wahala. All of my people side know say, "Oga, give me another opportunity." See am now, I don get am. 2019, wetin happen? 2019, Magnus carry us go court. The court wey carry us go, they don arrange, keep. Wike dem don arrange, keep. Wike dem talk say if we get candidate for 2019, he go resign. They don arrange everything set for us, keep. People dey for Abuja and Lagos wey conspire with Wike to make sure say we no win 2019. Because if Amaechi produce governor for 2019, 2023 go hard. Wetin we suffer for 2019 na because of 2023. Dem dey torchlight Amaechi. Dem say if this one, as im dey like this, close to president like this, get governor for Rivers State, na open and shut case. So when you dey hear people dey shout say, "Amaechi never win election," one man, Honourable Ado something something, Doguwa dey talk say Amaechi never fit win election. Go check 2019 election very well and see what happened. It was a conspiracy by people. I no wan mention everybody name here, but I go tell you later. People sit down say, if this man, APC people o, say if this man win election for Rivers, we go get problem for 2023. Wike come go jam gun body with these people. In 2019, they suspended Rivers State election. Wike was losing. As e dey lose dey go, they come stop the election. A call from Abuja came. Stop the election for 2 weeks. Zero silence. Like you lock this door now, lock am. Inside INEC, nobody know wetin happen. Dem come announce about 2 weeks later, say Wike don win. It has never happened in the history of Nigeria before that you suspend an election in an entire state. We dey shout, nobody dey listen, dey look us. We dey say it is not even in the Electoral Act. Check INEC these amendments. One of the first recommendations by INEC allow us to suspend elections in an entire state. In other words, INEC then in 2019 did not have the right to do what they did. Suspend. Okay, so I for like get your word clearly. The things wey you talk now, you don finger a lot of people. First of all, somehow e be like say you don finger the judiciary. Of course. I be wan make you talk am out for your own language. E be like say you don finger the judiciary. Say when you dey talk institution, na that one I don talk am finish. Na names I no wan name. No call names. Then you also finger people wey dey APC for inside Lagos and still for inside Rivers State here. And inside Abuja too. Yes. National Abuja, the call that came, came from Abuja. Suspend that election. It has never been done in the history of Nigeria that an election has been, I dey speak English. They never do am before. Wey be say somebody go suspend election for an entire state. A whole state, yes. You know why dem dey suspend election? If there is violence in an area, you go say, "Ah, no, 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 no. This area, it has been compromised." We no go. So there was no violence? There was violence, but not in the entire state. Okay. Okay. Seven results had come in. Seven don come. They don count seven. One, two, three, four, five, six, seven. Out of 23 local governments. They say, "Ah, the way this thing dey go, e be like Wike go lose o." Okay, una don hear all the thing wey Oga Tonye Prince, Prince Tonye Prince. Money, Rivers money wey flow enter that matter. As e concern Rivers State politics, this one sef e shock Edo. Then that man wey dey talk that thing, he dey talk am say Amaechi never win. Check well who im candidate be. So as he don talk am, first of all, the first one wey we hear wey dey like news to us, wey Oga don give us gbas gbos, na say the kind flying bullet, the fact say dem dey write out results, dem no dey count results for inside election for Rivers State precisely. Na so he mention am. He also come talk say for the 2019 election for inside Rivers State, say both the judiciary with him mouth, na him talk am, no be me, and some kind people dem wey be APC members for both Abuja, Lagos and Port Harcourt follow join body to use cause the badment wey make APC no fit field candidates because of and wey make Governor Wike, Nyesom Wike win election. Well, na so e use be. Phone lines don open. Make e be say we hear from you as all this matter and more take do you for body. We go like hear from you. Now, talking about Oga Wike, wetin you make about the governance of Rivers State, right? You be Rivers State person, and you be one of the governed right now for Rivers State. Wetin you fit talk about? You know, you be one of the governors wey they call action governor, governor wey dey work, Oga Construction, right? So wetin you make of the, na Mr. President they call am. Mr. Project, yes. They dey see say they do physical things well well. You see, make I tell you something. I no go want. You see, if I talk about Wike, they complain. They go say, first of all, complaining is not a strategy. Secondly, they go say I be opposition. So opposition no go ever talk good about this thing. But you see, me, I no believe say Wike is all bad. E go surprise people to hear that one. I no believe say they all bad. Okay. But at the end of the day, if I go score am, I go score am maybe 2 over 10. And that 2 over 10 wey I dey score am na because say he don do one or two things wey no dey bad. Some infrastructural projects for inside Port Harcourt. Well, is it the most ideal project? No, it's not the most ideal project. But you cannot have the amount of money a Rivers State governor has that you no go do something wey people go see. So I no fit score am 0 over 10. It's not fair. But say Wike dey perform, how? You know say for that Rivers State, we never see our budget. Other states, they see their budget. Go, you as journalists, inquire for Rivers State budget from 2015 to now 2022. Make we go take this call from Good News. Good News, they call us from Port Harcourt. Good News, good morning. Good News, na you dey disturb me, but call, call, call. Good News. I dey flow go somewhere. Good morning. Good morning. Yes, Tony, I greet you fundamentally. I hail you. Yes. Fundamentally. I want to give you, I want to say that God will bless you. Put a jar for the way you take get boss to speak the truth for camera. In fact, some people are breaking news on the yard, they the right thing, even election, they the right result. What people you say, put that now one of the people they carry right result to the state. I remember all the local government, just the last local government for Mumbai. The army man, they only want to get results that day. But they are there. Yes, the matter of the people of the land, yes, the kind of like government, when the government of people say, no project. for that council, for any plan. If we allow that person, what we find out there, at the end of the day, they carry the machine finish. Ah, this in. What is the place? Now, who wants to come to that again? For Rivers State, Chief, he can tell me not for what I said before, I feel happily annoyed. Sorry about that. He's saying they happily annoyed. Thank you. Good news. Your line be not too clear like that, so no fit hear you well. So, Oga, make we even look at the aspect of one of the most fundamental things, maybe things wey dey worry Rivers people as people wey dey produce oil, environmental. You just never answer the question finish. Make him finish. Because time no go dey for you to finish. Time, this program na sharp sharp. Okay, yeah, drop your mind. Last point. You understand? So where I been dey na say, the man, I no go fit talk say he never do any good thing. He don do one or two good things. There's no doubt about it. For instance, e get one thing wey Amaechi been do, C4I security, where initially he stop, he don start am again. But the list of the misdemeanors, there are too many. There are too many. Too many. From this black suit wey dem take do 419 to the fact say we never see our budget, the fact say as we dey talk now, as Rivers State is concerned, the development is centered around just Port Harcourt. Rivers State, like, when I dey look, you go say good news calling from Port Harcourt. But when you go call another person name, you go say so so person calling from Delta. Everybody knows in Rivers State, Port Harcourt. But there's, man, Rivers State big o. And the place get people scattered. We get people for many places. Most guys, they used to, dem go dey where their village operate. So you go go Bori. Bori na the headquarters of Ogoni. People full that side. You go go Degema, people full that side. You go Ahoada, people full that side. You go Andoni, people, do you understand? So there are so many places in Rivers State. Elephant dey Rivers State. You go see elephant dey waka for bush, for Rivers State. Those areas are not developed. That's why you hear people shouting, "The riverine, the riverine." But it's not just the riverine. Even go Etche, Etche, you go see, when you go Etche, you go cry. Do you understand? So the last time the road dem there na die. Thank you. So development is not spread. That's why people are shouting, "Riverine, riverine," because the riverine people, their own, if you want build road like this, you go first do all sorts of undersoil work before you go fit build road. Put road on top there. And that thing dey expensive. So wetin people dey accuse Wike for na say im dey. So Wike talk say, "No, leave, no, no, and I comot on our own riverine governor, make him develop on our side." How can you say that? All right. That means tomorrow the person wey go come out from one side, he go only develop that side. It's not possible now. Okay, we have another caller. Make we take this person. Yeah, hello, you dey there? Hello, good morning. Hello? Hey, you go need to turn down the volume of your TV. Ibi Fubara, good morning. Turn down the volume of your TV. Abeg, quench the volume for your TV. Oh, yeah, go ahead. Good morning. Good morning. Yes, we hear you. I'm calling from Bonny. From Bonny Island. Go ahead. Thank you. No way to call, no way to answer. Sorry. I am a lover of Wazobia FM. Thank you. Thank you very much, sir. Yes, I'm a true lover. Now I saw my brother at this studio. It is my brother. I'm from this around area. But my brother is not telling the truth. He is not telling the truth. We went for an election. The party did all sorts of rubbish. APC did all sorts of rubbish in that election. Which election you dey talk about? The one that he is saying now. I talked about two. Yes. Na the 2015 abi the 2007, which one? Which one you talk about? 2019. APC no dey that one. They did not write down the thing that they did was to stop. What's he saying? Ask him whether the election was suspended. Which of the election you dey talk about, actually? Which of the elections you dey talk about, actually? Which of the years election? The election wey he mean talk now. The election wey he mean talk now. The one wey he talk say they suspend? Hello, Fubara, na the election wey you dey talk say dem suspend, then later they come declare Governor Wike winner. Na that election you dey talk about? Yes. Okay. The one wey talk say dem suspend, later they come declare am. Okay, so wetin you say happen? Right now, they stop the whole thing. They stop the whole thing. In terms of money, we brought our the Wike, Bonny don their own election, this is complete, every other people. But our issue here is that we, the riverines, we don't want to come together as one. We, the riverines, don't want to come together as one. We are so wicked about ourselves. See, the riverine owns by, the River State owns by the riverine. But there is a policy in River State that the riverine always focus on one person. This, from the Kogi side, from this, from this. They don't want to come together. All right, thank you. We must group ourselves. Thank you so much, Ibifubara. Your point, you don make am known. You would like react to it? I go like react, but first of all, I for like want to ask am the question about this suspension. Whether, first of all, whether it happen, and if it happen, the line no even too clear. The line no too clear because But now, wetin e dey talk? Why I just say I no dey even too wan talk about wetin the man dey talk. Na say he say riverine does not come together. Look, the people wey dey fight for this state, wey dey call their name, no be Amaechi, no be Wike, no be Magnus. Are they riverine? That's number one. Number two, the riverine is a minority. Even if it comes together, it is not the solution. It's like north, south. South is a minority. Even if it comes together, if the north, see, Buhari's look power like this. He say him be northerner. He want south to succeed am. Now they make, that's why they made a northerner chairman of the party. His Buhari himself, they say, because these military guys, now then they look the country. If you really want to look at it, to be fair to them, they've looked at the country and have tried to balance it because they fought for the unity of Nigeria. So when what happened to Abiola happened, they looked at everything. After Abacha, they carry power, go give Obasanjo. You understand? Make everybody mind cool. Make everybody mind cool. Now, Buhari don look and say, as far as him dey concerned, because some people in the APC were like, ah, why should we give it to the South? Let's take it. Buhari said, no. Let's this thing. So in the case of Ikwerre, Amaechi don look am finish say, ah, ah, now, him from Ikwerre, him from the upland. Say make him do justice, make him give and do. Then the usual excuse wey people go say, dem go say, una, you people are not united. Buhari could have said that. You people are not united. See what IPOB is doing. Okay, Oga, time no dey again, honestly. Time no dey. So I wan quickly sharply ask you. You be APC member, and this government na government wey be say be approve the cleaning of Ogoni land, considering the kind of environmental katakata wey be say the thing don cause. And up till now, we never see any substantial thing wey don happen for inside Ogoni cleanup and all that. Wetin be your take on that? As far as I'm concerned, there's no excuse. I mean, I'm not here to make excuses for the government. That's the problem with people like me. If we do well, we go talk. If we don't do well, you know, see, even NDDC, I talk, say government, federal government hand dey inside. If it's not corrected, federal government get to blame themselves. The same thing for the Ogoni cleanup. Yeah, there are issues. I can go into it. I can tell you that amongst the Ogoni people, there's some issues as to how they want it handled. But it's no excuse. The federal government, there's always, anytime you see say something no dey work, there's always complicity at the federal level. There's no excuse about it. I think that rather than giving excuses, we should always acknowledge that there's a problem and address it. Because if you can't fix, if you can't understand the problem, you cannot fix it. So for me, the responsibility of the Ogoni cleanup falls directly in the palms and the laps of the federal government. Nobody else. Okay, so Oga, you don contest election different times. In fact, I for like make you give us account of how many times you be say you don try to. No, I dey hear what you, the way you advise me, say I jump from there. No, all I did simply was when I came into politics, I came into politics purely because my traditional institution was under threat by politicians. So I come say, ah, well, everybody dey fear politicians. I say, me, fear politicians? Who dem be? I used to dash politicians money. So I was looking at it, I said, this is my business background, because most of my businesses na Lagos dem dey. I said, this is my business background. I go just say, sit down, dey watch these people. Dey control wetin dey happen for my life. Me, I dey surprised by Nigerians o. I dey surprised by our youths. Say our youths go just dey sit down. Leaders dey misbehave. They no fit talk. Me, I no dey like that o. So me, I enter the system. I say, these people, we go wear the same trouser together. So I've always believed that if you act powerless, you'll be treated as if you are powerless. So I entered into the politics to show people. Now make when Asiwaju dem, Atiku dem, dem look me, dem say, ah, this young boy, be like you get strong head o. They gave me the opportunity, and I dealt with a politician in Action Congress that time, wey dem say na him be the bulldozer of Rivers politics. By God's grace, we brought him down. And then we became the candidate for governor for Rivers State at the age of 38. And then people say, ah, well, now, wow. So that's how I've been. I've been rebellious, but rebellious for my people. Because I no be say I need money. I no need money. I dey dash people money by nature. But I don tire to dey dash people my money now. My money no go do. Where you go reach? My wife sef dey cry for house, say, "Now, sweetheart, how we go do this kind thing?" You just dey give people, you dey send people. For the first time, me, I dey send people children go Dubai. Na this March, this month, March, na I carry my children go Dubai for the first time. I never carry my own children go. So I come dey tire, say, why government no fit perform for the people? So we decide say we dey enter the politics to straighten the matter out. And as I dey talk to you now, I dey consult. I don dey go around local government to local government, dey ask my people, say, "Come on, this governor, you sure say me I no go do am again?" Because I wan come to that question. No, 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 I no dey, I dey, 2033, I dey work out the thing. I dey work out the thing because I don look am finish, say I don tire to dey talk. And I dey look these people, people dey say Wike strong man, PDP strong. They say this thing. If APC and PDP stand for Rivers State now, say, who get people pass? Na APC. But people no go know. Dem go think say PDP, PDP. PDP, wetin be PDP? PDP na one man, Wike. And many of his lieutenants are not happy. But be say APC no dey share money. Amaechi no dey share money. So some of them no fit cross come. Okay, so as you dey go under, as you see dey do consultation right now, if your consultation work well, you see, wetin you think say e go be your chances of winning, you know, governorship position? My chances are good. My chances are very good because my people know say I dey talk true. They know say I never get political appointment before. Ever since I enter politics, I never get political appointment. But I dey touch people life. But how you come separate your traditional role? So wetin be my traditional role? I gotta be king pikin. Wetin be that one now? I get sense of duty to the people. Maybe na because I be king pikin, but I no dey get sense of duty just to the Kalabari people. I get sense of duty to all Rivers people. In fact, all youths. My constituency, primary constituency na women and youths, widows, disabled. Those are my primary constituencies. So I dey really try touch as many people as possible. I no get limit on who I wan touch, but of course, pocket dey only go so far. So, Oga, you make one statement about the youths, and we know say this coming elections now, wetin people dey say make the youths make sure they say they make the right choice. And you been talk about say sometimes the youth dey keep quiet to the things wey the government dey do. If we take and go back to probably the situation of EndSARS wey been happen, wey everybody been see, wey the whole country dey on standstill. And this na reaction from the youths wey get a different turn at the tail end. Wetin you feel say this na one of the reasons why the youth just decide say, "Okay, oh, make we find another way to bring out our own grievances," or which other ways you go fit advise this youth to push forward? No, okay, make you look am now. See, I no lie you, the politics wey I don enter, I have been able to influence wetin dey happen around me significantly, because if you have a good argument, and they say once you have a why, you can overcome anyhow. So as e be so now, me, I no dey waste my time. If I look something, I see say this thing no dey correct, I go talk. Our youths, they say Nigeria na the only place where you go push youths to the wall, dem go ask, "How far should I enter?" Youths no get liver. So for EndSARS, when dem come show liver like this, people no go believe say even the Buhari sef was happy. They say, "EndSARS, EndSARS." Some people dey around Buhari say, "No mind them." Buhari say, "No." Buhari come EndSARS. When Buhari EndSARS now, the youths come dey look say, "Na, na, wow, this man don EndSARS, how we go do?" They did not have what you might call next step vision. And the youths get to begin think like leaders. If dem carry Lagos State now, give youth, say, "Govern," im go fit. How old dem be? So you wan talk say politics na majorly about age? Because no, I dey tell you, wetin I dey talk na say, if you check Obama, all these other people wey don become rich president of largest countries, biggest, most powerful countries, they're young, young boys now. But when you come Naija, our own young, young people, where dem dey? But these people wey dey rule us today, dem be young, young people wey dey rule us. That's what I'm telling you now. So as dem dey now, if dem no wan comot for their seat, wetin the youths dey do? The youths go dey dobale, dey make noise. In fact, because of that one, I get a few questions here for WhatsApp wey person say make I ask you. This one say, "I want to ask Prince, if according to you that they are writing results in Port Harcourt, who is then president of Nigeria? Then who controls INEC? Are you telling us that if there is a call to stop, can't the president ask questions on why they ask to, you know, stop the election?" Then he come ask another question. Make I answer that one now, because you see, this is the issue. I talk say dem dey write result for the whole of Nigeria. I didn't. And the president wey we dey see so, na Rivers State deliver am. Rivers State did not deliver him. So the point na PDP na im dey rely on some of these votes. That's the truth of the matter. Go try write result for Kano now, or go try write result for Bauchi. They go burn you alive. Go try some other places. So I'm telling you that if we look and torchlight this thing well, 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 you go see say the reality is, our politics This Electoral Act wey dem just sign so, politicians don dey sweat o. Because dem know say if dem dey do electronic transmission, kpa, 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 you go dey like this, things go waka. It means that you go see say all these 2 million votes wey you dey hear, three, this, in fishy, you no go see. But you sure say dem no go fit still find a way to? No be say, you no sabi find way for this country. Every situation dey get way. I talk say anytime you see wahala, know say there is federal complicity in it. So if our law enforcement agencies and our judicial, the three arms of government decide say dem dey serious, nothing wey go happen. Okay, so this person say make I ask you, say if dem bring you as governor of Rivers State, wey be say na through writing of results dem use bring you in, you go gree take the position? No, make it. But you see, the question wey dem ask now, if I ask am before the Electoral Act dem sign now, now that this thing wey dem talk now, it's not possible. In fact, na im be the part of the reason why people like me fit comot, because the two times wey I don comot, I know wetin I do. Yet dem write. In fact, make I tell you wetin people tell me. I just recently go meet some people, go consult with them. Dem say, "Prince, wetin we do you for 2007?" Make I talk am. He say, "We sit down, we talk, say, do not allow Tonye Princewill to come second." I dey tell you, I fit call the person name sef. He said, "Do not allow," this na the instruction from the governor, "Do not allow Tonye Princewill to come second. The way that guy dey move, im matter go reach Supreme Court." They put me fourth. They now called the number two person and the number three person and gave them money to make them second and third and put me fourth. I dey talk wetin dem do me for 2007. How many years ago was that? How many years ago was that? Over 13 years. So this na wetin dem do me. Just say, write the result, do me. So I've been through a lot. Can imagine. I no dey political office. I dey bring my money, go fight election. Okay, so Oga Sharply, you get anything particularly wey you go like let Nigerians know as e be say dem dey watch now, because people dey watch you from everywhere for inside the country, right? Yes. So see, the politics wey dey so now, there is no black and white. They are just in between, shades of grey. Some people dey very bad. Some people just dey bad. If you dey look for saint for politics for Nigeria, you are wasting your time. So na a case of lesser evil. Wow. Wow. And so what you have to do now is to be wise. When people say Buhari, Buhari, I say, "Gentlemen, ladies, this na the best man wey we fit use as a stepping stone to the next." So if we no dey careful, we go carry somebody wey go dey play us, dey fool us like say we are okay, but we are not. We need somebody that will allow for a revolution. EndSARS make that man happy. All right, thank you. May I just talk one last thing, no? Because if I no talk this one, my body no go. Oh yeah, just talk this last one. As you watch all these people now, as dem just gather so, the best person wey go fit carry us follow go the next level na Amaechi o. Make una listen. But you never come out come talk say one. No worry now. He say dem go tell am make he comot. If person dey like this, you see what we have to do. No be say you go dey there. You go look the person wey go fit favour una. If he no wan comot, you go carry am like this, push am. My house now, go my house 2 days ago. People wey pack my house say I must run for governor. That's what happens. Thank you. You push for wetin you want. Thank you. No sit down there. Thank you so